আমি মাননীয় বিরোধী দলের নেতা সুদীপ রায় বর্মন কর্তৃক উত্থাপিত বেসরকারি প্রস্তাব আগরতলা বিমানবন্দরের নামকরণ বিশ্বকবি রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের নামে নামকরণ করা হোক, আমি সমর্থন করলাম। Bongni borokni mumuni khaina phuru khai CPM bai Congress ek. Wada wansukha. Bongni borokni bagwi. Tei to chwng thwi tongliya. Sat jona Bidhan Sabha MLA. Bidhan Sabha ni speaker kok saimaya. Bidhan Sabha ni deputy speaker kok saimaya. Tai 58 jona MLA. 58 jona MLA ni bisingo 57 jona MLA besorkari prostabno shasok dol somorthon khaimani no khoroksa dik dik Mister Honorable Bijoy Kumar Rangkhol saka, ang le waisa Agartala airport ni bumung Maharaja ni mumungwi khaidi hwnwi chwng siddhanto khaimani ang duibar le soi khaimaya, ang saichung birodhi khaio. Norok jodi Bidhan Sabha o ani khorang durbol, বিধান সভায় আমার আওয়াজ ক্ষুদ্র হতে পারে, বিধান সভায় আমার এই আওয়াজ, এককের আওয়াজ, 57 জন বিধায়কের সামনে নগ্ন হতে পারে, কিন্তু আমরা আজ থেকে বিধানসভায় দাঁড়িয়ে আপনাদের কথা দিচ্ছি, বিধানসভায় গঠিত এই ঘটনা প্রবাহ আমরা সারা ত্রিপুরায় তিপ্রাসাদের কাছে নিয়ে যাব এবং জনসমর্থন করব, জনসমর্থন, গণসংগঠন করে, গণভিত তৈরি করে আমরা একদিন না একদিন মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্যের নামে আগরতলা বিমানবন্দরের নামকরণ করবো hinwi samani tini success. Tini success. Kani chwng bono pherot tongba. O ADC sanphuru bo haino. Abo da man man. Jaga kiphilwi rwdi hinphuru bo haino. Tabuk jara ang sana muchungo. Acha, Tipra Motha, IPFT, পৃথক তিপ্রাল্যান্ড গঠন করতে চায়। বিরোধী দল CPM, BJP, Congress nwng somorthon khaiya, thik ache. Nwng pithok Tipraland ma khainai hinwi awaj tisaya, slogan khaiya, thik ache. Kintu Tipra Motha birodhi dol je khai tongnai netritto rok, যারা এখনো অবধি শেষ পর্যন্ত কোন দল করবে সে নিজে সিদ্ধান্ত নিতে পারেনি। Amtwi tongo mo oncholo. Amtwi borok bo tongo kwtal. 2 bosor swkangni kok, 3 bosor swkangni kok. Tamo hothat khai je muchungtwi kok kwrwng simi bai wngya. O borok ses porjonto bo dolo tongno, obosso bo siddhanto khaimaya kho. Takhuk bukhurok. Kaje ang borokno sana muchungo Tipraland no ekhai nwng chana chajak. Borok swngdi. O borokno swngdi. Nwng khaya khe khaya tongdi. Tipraland khe nwng chajak ya da? Tripura o duita rajyo wngkhe tam tongba? Goa chikon sasa rajyo. Puducherry, baksa Kerala kaisa district, kaisa Andhra Pradesh o kaisa, Tamil Nadu o kaisa. Tinta district ni bise Puducherry kendro shasito onchol. Agi jokhon sao, bahai khe ADC wngnai, Longtrai Valley sub division se kisa ADC, kisa non ADC, abo wngmaya, wngkha gable. Tao bahai no sao. Bahai khe Tipraland wngnai, yang kisa, yang kisa, yang kisa, aro sombhob. O se wngnai. Ebong chwng asa khaio takhurok bukhurok. Norok kunu kha ta baidi. Bishesh khai ang jubok rok. Ani chwng Tipra Motha ba choba si khlai rok kublai. Bubagra khoroksa borokno phano choba khlaiwi thwi no rwya kho. Aswk bai se bubagra nugwi tlangwi chukti ma khaio. Kokubui chwng choba khlai kha hwnkhe obo phainai o jora bisi chalya. Sikla rok prostut tongdi. Ang norokno kok kwchangma muchungo. O Tripura hasteo Ratish Tripura, Rajesh Debbarma aphuru chhatro andolon o tongo. Oro kwbangma.